Diolch yn fawr iawn am ymateb i arolwg y llynedd i benderfynu pa bynciau y dylai'r Pwyllgor Diwylliant y Gymraeg a Chyfathrebu ymchwilio iddynt. Dyma neges fer i roi gwybod i chi beth rydym wedi ei wneud ers hynny a beth rydym yn ei wneud nesaf. Cynhaliodd y Pwyllgor ddigwyddiad ym mis Chwefror i drafod addysgu hanes a diwylliant Cymru mewn ysgolion. Gwnaethom siarad ag ystod eang o bobl ac athrawon ac academyddion i bobl o bob cefndir sydd â diddordeb yn hanes a diwylliant Cymru. Cawsom nifer o awgymiadau am sut y gallwn barhau a'n gwaith. Rydym wedi ysgrifennu at Llywodraeth Cymru ac y BAC i ofyn iddynt egluro ar geiledd deunyddiau addysgu a hyfforddiant athrawon, fel bod gennym dealltwriaeth well o'r cymorth sydd gan athrawon i addysgu hanes Cymru. Rydym hefyd wedi gofyn iddynt faint o amser sy'n cael ei dreulio ar hanes Cymru yn benodol yn ein ysgolion ac ydynt wedi gwirio bod ysgolion yn cydymffurfio ar gyfyniad i addysgu cynnwys sy'n benodol i Gymru ar lefel tygau. Rydym wedi gofyn i Estyn a yw adolygiad thematig o addysgu hanes Cymru yn bosibl. Byddwn yn dychwelyd at y pwnc hwn yn mis Mai trwy ofyn i'w cwricwlwm newydd Llywodraeth Cymru y disgwylir ei gyhoeddi ar ffurf drafft y mis hwn yn cyflawni'r canlyniadau sydd eu hangen i sicrhau bod plant yn deall hanes eu cymuned a'i gwlad.